Buset. Si kampret Roy dia kemana ini? Temu ronda. Kelihatan. Aduh, udah jam berapa ini? Anjir, gua ketiduran lagi. Si Jagger pasti nungguin nih anjing, ya kan? Gua udah gede goblok banget anjing. Mana hari ini pos ronda gua jaga kampung. Main nih si Jagger ya. Aduh. Woi kampret. Sini lu. Weh, sorry Ji, gua ketiduran cu. Ah, gila lu, gua nungguin dari tadi. Mari, mari, mari. Ngantuk bener gua. Udah nih. Stres lu ya? Iya, gua ngantuk parah anjir, gua capek gua habis main bola tadi, gua futsal gua. Ah, lu main bola mulu, bisa kagak lu? Kalah mulu kan tim lu. Saya kalah gua, salah orang lu bilang gua kalah, orang mau menang, menanggung kekalahan. Ah, dongok sama aja. Ayo dah. Udah ya lah, Jam berapa lu? Ya, kita ronda ya, kita RT ronda. lu. Ronda, absen gua, absen. Ya, kemarin parah anjir, tetangga gua udah beli sepeda ceritanya ya kan. Sepedanya hilang anjir. Sekarang kamu gitu nih kayaknya udah nggak aman lagi nih, banyak maling sepeda. Kayaknya lagi rawan men maling sepeda men. Kita buru-buru ke pos ronda nih biar maling sepeda segera bisa ketangkap. Ah, main ML kalah mulu. Ah, udahlah, bosan gua. Tidur-tidur, besok gua kerja pagi lagi. Eh, tidur tidur. Gua nggak punya duit lagi nih. Sama gua juga nggak punya. Tuh, tuh, tuh. Itu. Oh, layangan. Sepeda goblok. Oh, sepeda. Ya sama gua juga. Oh iya, sama gua juga punya duit nih. Ekskusi yuk. Ada orang nggak ya? Udah tunggu saja lah. Udahlah. Udah lu tunggu sini, biar gua yang eksekusi. Ya udah sono. Ada apa tuh? Ah, cincin apaan begitu? Kayaknya sini. Oi, lah, oi. Terus ronda tidur aja lu. Pada bener lu. Gua di sini sendirian doang, kerenggoon. Untuk banget gua. Aduh, gua like main ronda mulu. Nah, gua nih sini sendirian, gua ngerokok doang. Gua main catur gabut, gua gitar main sendiri, kerenggoon, lu nya tidur mulu, kayak bangke lu. Yang namanya orang ngan. Ngan. Oh, sepeda. Oh iya, ada di sini Sepedanya, sepedanya. Iya, sepeda. waduh, diem-diem anak. Udah. Goblok, bangun, tolong. Sepeda lu mana? Sepeda lu hilang, goblok. Sepeda lu hilang. Sepeda lu. Sepeda lu hilang, bangun, bangun, bangun. Ayo, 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 cari, cari, cari. HP gua mana? HP lu hilang. Ayo, cari. Maling lu. Bawa sepeda gua, bawa sepeda gua. Anjing, dan gua ketangkep. Ini dia malingnya. Os, os. Oh, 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 oh. Nyawa. Duduk, duduk. Gini teh, kalau ada makanan di rumah. Jadi lu malingnya? Ya bang, gua maling, gua nggak punya duit. Mana lu kenapa? Paling kenapa Cil ah? Awas lu ya maling lagi ya. Ngerti gak lu? Mana HP temen gua? Mana HP gua? Nu di bawah sama temen gua. Kampret tos, mantap tos, kentang tos. Anjing, gua nongkrong sendirian mulu nih dari kemarin. Anak kemana ya? Si Adi sama si Dabla. Udah telepon aja nih bocah nih. Woi Adi. Sini PA lu, sini. Lu kenapa lah larian? Si Dabla ketangkap. Ya udah sini samping gua. Lu kenapa? Loh, si Dabla ketangkap. Tangkap kenapa emang? Maling sepeda. Si goblok maling sepeda menanggung. Gua kemarin di rumah sampai rumah BRT janda. Mau malingin kancutnya, BH-nya mau palingin kagak ketahuan, gua udah ketahuan. Blow on malingin kancut. Gua maling kancut bakal apaan lu? Gua lagi ngocok. PA banget lu. Kenapa emang? Ngocok mulu. Gua ngocok pakai Pepsodent. Goblok. Biar perbuso lu senyum kali. Iyalah. Emang kenapa sih, PA? Udah, Ya udah ayo, kita ke tempat cari bang ketangkap aja yuk. Ini yuk. Ayo. Cepetan. Ya. Ini udah ketangkap di mana? Wah, di RT 353. Itu mah RT Bang Mukon. Lah emang iya. Iya masih saudara sama gua. Saudara lu? Iya, anjing-anjingnya ada bapak gua. Oh. Ayo coba yuk kita nongol. Ayo. Nih daerah sini nih. Ya udah kita sono. Gua udah sambil duluan aja. Ah, Aduh, aku sakit. Langsung bawa ke rumah RT aja yuk. Langsung. Bang, Si ampun. RT Mukron. Gua. Ini mau gini nih tes. Muda lu. Bawa, udah langsung aja. Mari langsung. Nih lu makan pil gua lu. Tes nih. Ini kenapa bang? Tim gua aja lu. Maling, maling. Sepeda nih, goblok. Maling apaan? Nih lu makan pil gua tuh. Tuh. Hati-hati bang ya. Iya nih bang nih. Saya ngoncong ner bang, sepeda gua maling. Banyak bener maling sepeda bang. Udah hati-hati aja bang ya. Waduh. Iya bang, makasih bang ya. Udah dikasih tahu bang ya. Iya. Bang ya. Bang. Bro. Bang ya. Mas Rona sepi tuh. Ah, melokit. Waduh. Ada gitar tuh. Lumayan ya. Matekonya main buat nokip. Mampus lu. Malam-malam mainin HP bengong. Ini maling nih muda nih. PRT lah, PRT deh. RT. Wah, kebetulan PRT di luar. Waduh, ada apa ini? Ini PRT. Ada maling PRT. Maling. Sepeda saya ada maling PRT. Urus nih PRT. Terus. Coba tanya-tanya itu PRT. Kamu kenapa maling, Tong? Ya maaf om. Emang gua om lu, gua RT. Oh ya maaf Pak RT, saya hilap. Mau dilakuin lagi enggak? Enggak, Mau dilakuin lagi enggak? enggak Pak RT. Janji ya. Janji Pak RT. Kamu kalau ketangkep lagi, saya bawa pihak yang berwajib ya. Ya Pak. Ya udah sana pulang, dianterin sama warga saya nih. Ya makasih Pak. Nah, bro, yuk. PRT. Yuk. Terima kasih atas kerjasama ya. Iya, sama-sama. Saya janji akan ngamanin kampung ini. Oke, siap. PRT. Ya bang ya, bang. Saya balik dulu ya. Udah, makasih ya semuanya ya. Hati-hati ya. Ya, Gua juga mau. tidur lagi besok kerja pagi ya tuh. Ya. Gua juga mau ke pos ronda nih. Apa-apa, telepon aja. Aduh. Capek banget gua dah. Justru Ada sama yang juga. Jam jadah. Saya duduk dulu lah, mari lah. Tapi kayak ada yang kagak ada nih. Apaan tuh lah, lu mah halusinasi kali gua capek bener ya. Duh, rokok habis nih rokok. Aduh, Habis kayaknya rokok gua. aduh. Tapi gua tinggal segini lagi. Nah, capek bener gua lagi. Gitar mana gitar? Au. Lah iya, itu belum amat, kopi muncrat. Habis banget gua. Lah, aus minum orang mah. Mana kagak ada air. Pos ronda stres banget RT. Gua pengen kencing nih gua. RT babi air flit banget lagi. Justru gua pengen main gitar ngomong-ngomong gitar kemana nih? Lah, Lah, teko juga nggak ada ini aduh. Beuh. Ya, yang begini nih. Baru juga udah selesai nih masalah. Dan nambah lagi aja. Ada yang lewat kagak tadi ya? Coba kita inget-inget dulu. Siapa ya? Ya udah, kita cari aja yuk lah. Ah, enggak. Capek. Gua mau nyari sana sendiri, gua tidur. Gua kayak keder ntar gua nyari sendiri. Amat. Ngantuk banget. Udah, selalu dah lu tidur aja deh. Lu mau mana lu? Balik gua lah. Ah, brengsek. Ah, lu jangan jadi laki lu.